أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лакха волча Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Лакха волча Дала ше раьза волаш болча наькъа тӀа нийсдолда вай. Ше раьза волча наькъа тӀа лоаттадолда вай. Дала дикача хӀаман тӀа барт цхьа болба вай. Вай массанена ма харра, хӀанз беркате болаш РабиӀул-аввал бутт ба. Цу РабиӀул-аввал бутт, цу бутт ба хьона аьлча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла элча Мухьаммад, сийдолаш вола Мухьаммад, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дунен чу ваьнна бутт ба из. Кхы Дала Къуръан чу беза бе аьнна белгалбаь, Дала Къуръан чу хьакъоастабаь бетташта юкъе бутт бац из. Из хьакъоастабаь хилча-м, из лорабари, из лелабари вайна массанена тӀахургдар. Бакъда-кх из Даьла элча дукха везар бахьан долаш, цу Даьла элчанца цхьана шовкъ, марзо хилар бахьан долаш, цу Даьла элчанца цхьана даиман из вувцара тӀехьа, из хеставара тӀехьа, цунца цхьана болча чаман тӀехьа вай дог ца Ӏобарах, из вай бетта тӀехьа лерхӀам ба-кх вай, Дала аьннадале, иншааллахӀ. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله, пайхамарга йоах цо из: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. قل يا محمد, Ӏа дӀаала, йоах, цу нахага. Ӏа цу нахага дӀаала, йоах: إن تحبون الله فاتبعوني. Ӏа цу нахага дӀаала, йоах, из Даьла дукха веза яхий оаш, АллахӀ шоаш дукха веза яхий оаш, йоах оаха. Де из АллахӀ оаш дукха веза яхе, элчано, йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, сона тӀехьадерзам деза шо, йоах, массадолча хӀамангахьа. Массадолча хӀамангахьа сона тӀехьадерзам деза шо, йоах, аз дена долаш долча хӀамаш леладаргахьа а, аз хьадена долаш долча шариӀатагахьа, суннатагахьа сона тӀехьадолаш хила деза шо, йоах. Нагахьа санна из АллахӀ дукха веза яхаш, шо нагахьа санна сона тӀехьадерза, аз яхар де шо дӀаотте, يحببكم الله, АллахӀа дукха дезаргда шо, йоах Дала. Хьажал, Дала шарт оттадаьд, услови оттаяьй, бехкам оттабаьб шена нах дукха безара. МалагӀа шарт да цо оттадаьр? Цо оттаяь бехкам ба, нагахьа санна пайхамаро яхачунна, Ӏалайхи ссалату вассалам, шо тӀехьадерза, шо хьадоагӀаш хуле, сона дукха дезаргда шо, аьнна, иштта шарт оттадаьд Дала. Лакха волча Дала цунна тӀехьадерза, цу АллахӀа дукха дезаш долчарех долда. ТӀаккха йоах Дала: нагахьа санна шо пайхамара тӀехьадерза, Ӏалайхи ссалату вассалам, шо хьадоагӀе, сона дукха дезалургда шо, ويغفر لكم ذنوبكم. ТӀаккха аз шун къиношта гешт дергда шоана, йоах Дала. ТӀаккха аз шун къиношта гешт дергда шоана, йоах Дала. والله غفور رحيم. Ма чӀоагӀа къахетаме волаш, ма чӀоагӀа гешт деш Даьла ва-кх из АллахӀ, йоах Дала шийх. ТӀаккха цу аята вай уйла яьчул тӀехьагӀа, из Даьла элчанна тӀехьа верзар. Из Даьла элчанна мишта верзаргва саг тӀехьа? Цу Даьла элчанна тӀехьа верзаш хилча, эггара хьалха из Даьла элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла дезагӀа дола салам-моаршал хилда цунна тӀехьа, из мишта хиннав ха деза вайна. Цун вахар мишта хиннад, цун лелар мишта хиннад. Ший асхьабашца цхьана гӀулакх мишта хиннад цун, цун асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цу пайхамара тӀехьа мишта берзаб цар, мел леладаьд уж хӀамаш, мишта леладаьд уж хӀамаш. Из вайна дайзача мара, цу Даьла элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, леладаь долаш дола хӀама хьатахка-тахка, из дайза-дайза, цо болаш бола чам кхийтта-кхийтта, цу хӀаман саг тӀехьа ваха ца эттачул тӀехьагӀа Даьла элчанна тӀехьа вазар хьахилац. ТӀаккха тахан, масала, саго, со пайхамара суннатах воаллаш ва аьннадар аьнна, къамаьл ма дац из. Из къамаьл ма хӀана хилац? Пайхамара суннатах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, воаллаш вола саг из дӀаяха дезаш вац. Из дӀаяха ца дезаш, из хьабӀаргавайначул тӀехьагӀа, цун вахарца, цун леларца, цун оамалца, цун гӀулакхаца хьадовза из, из кхы ала дезаш дац, со хьанехк даьчарех ва, со хьаманехк даьчарех ва, аьнна ала дезаш хилац цу саго. ХӀана? Даьла салам-моаршал хилда цунна, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх лаьттан букъа тӀа цул хозагӀа гӀулакх долаш ший дегӀаца саг хиннавац. Эггара хьалха из да бусалба саго шийна хьаэца дезаш дар. Бакъонца царна тӀем тӀа водаш волча саго шийна дикагӀа дола герз хьаэцарах тара, дунен чухь пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, тарвала гӀерташ волча бусалба саго эггара хьалха хьаэца дезаш дар хоза гӀулакх. Бусалба нахаца царна лерхӀам хилар, бусалба наьха сий лорадеш хилар, бусалба нахаца царна цар хьурмат ца доадеш хилар. Из да эггара хьалха бусалба саго Даьла Элчангара, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьаэца дезаш дар. Фу бахьан долаш да из сел чӀоагӀа? Фу бахьан долаш да из сел чӀоагӀа лерхӀаме оттадаь, из хоза гӀулакх, хоза гӀулакх аьнна массахана дувцаш хилча? Лакха волча Дала цхьан Ӏамалан, цхьан Ӏибадатан, цхьан ший шариӀатагахь, дингахь боагӀаш болча балха боарам оттабаьбац. Лакха волча Дала ламазах аьннадац, ах дин да аьнна. Лакха волча Дала мархах аьннадац, ах дин да аьнна. Лакха волча Дала закатах аьннадац, ах дин да аьнна. Амма бакъда боарам оттабаь, из ца хинначул тӀехьагӀа шун дин хургдац шоана аьнна вай белгалдаьр фуд? Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Элчано аьнна цхьа дош. «حسن الخلق نصف الدين», аьннад цо, صلى الله عليه وسلم. Даьлера дезагӀа дола салам-моаршал хилда цу пайхамара, живаре лораделаш, аьннад цо. Хоза гӀулакх ах дин да шоана, аьнна. Хоза гӀулакх ах дин да шоана, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Мел хьо доккха Ӏилма долаш вале, мел хьо Къуръан дагахь ховш вале, мел хьо метта шаьра вале, мел хьо ламазашкахь бийса жоеш вале, мел хьо Ӏибадаташкахь дукха Даьла хьехавеш хьо вале, мел чӀоагӀа хьо саг мара дингахь ца хиларах, нагахь санна Ӏа еш йолаш йола Ӏамал цу хозача гӀулакхаца хотта а енна, хьа вахаргахь, хьа леларгахь, хьа долча гӀулакхашкахь цу хьай дегӀаца хоза гӀулакх долаш нагахь санна бусалба саг ца хилча, цо еш йолаш йола Ӏамал тешаме яц, къоабал ца хилара гарга я из, йоах. Цудухьа бусалба дин чу а ваха, Даьла Элча дукха веза сона яхаш волча саго эггара хьалхагӀа шийна герз мо хьаэца дезаш дар фуд, цо леладе дезаш дар фуд? Ший дегӀаца хоза гӀулакх хилар. Нахаца лерхӀам хилар, нах къеста ца бар. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вай цунна тӀехьадазаш хилча, цун вахар мишта хиннад вай хьажачул тӀехьагӀа, ма тара дац цун вахар вайчох. Ма тара бац вай истий цу пайхамара истех, Даьла раьза хилва царна, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамарех. Ма тара дац вай боахамаш цу пайхамара боахамех, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цу пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Ӏуйре мишта хиннай цун, ди мишта хиннад цун, сайре мишта хиннай цун, бийса мишта хиннай цун. Цо малагӀа Ӏамал еш хиннав из хӀара дийнахьа вай уйла яьчул тӀехьагӀа, мел гаьна да вай цох. Цудухьа из бусалба дин хьо чу ваха а ваха, из хоза гӀулакх хьа дегӀа хьаийца, цу пайхамара, عليه الصلاة والسلام, яхаш йола Ӏамалаш чу ваха волаш вола саг, цун вахар да из. ХӀара Ӏуйре, хӀара делкъе, хӀара сайре валар, валар, вахар, гӀулакх, цӀагӀара даьца, наьнаца, вешийца, йишийца, дезалца, сесагаца, лоалахошца мел хила дезаш долаш дола хӀама пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьабелгалдаь, из мишта хила деза вайна бокъонга даь Ӏодиллад вайна. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа нагахь санна ший суннат леладе гӀерташ вале, ший пайхамар дукха веза яхаш вале, ший Даьла дукха веза яхаш вале, ший дина тӀехьа ва аьнна нагахь санна сага хеташ дале, эггара хьалха уж хоза гӀулакхаш, уж цу пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хинна йолаш йола, цунгахь хинна йола кӀаьда-марзо, цунгахь хинна йолаш йола нах дукха безар, цунгахь хинна долаш дола нах къеста ца бар, цунгахь хинна долаш дола хоза долаш дола куцаш, сифаташ, из хьаийца, цу хӀаман тӀехьа вахар да бусалба сага керте латташ дар. Нагахь санна иштта да а доацаш, иштта да а доацаш, саго е Ӏилма дийша хилда из, е цхьа моллагӀа дунен суннат Ӏамалан чу ваха, е Даьла хьоахавара тӀехьа дале, е Ӏилма дешара тӀехьа дале, цхьа моллагӀа Даьла раьза хургволча Ӏамала тӀехьа болх беш вола саг хилда из, нагахь санна цу сагагахь уж хоза гӀулакхаш деце, нагахь санна цунгахь кӀаьда-мерза хилар деце, нагахь санна цунгахь нах къеста ца бар, из нах ца къестабар цунгахь деце, تباعدوا عنه, йоах вайга Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из мел Ӏамал-Ӏибадат деш, мел Ӏилма долаш из саг вале, из саг нах къестабеш вале, гаьна довлалаш цох, йоах. Васкет да из вайга Элчано даь, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча, бусалба дина чу а ваха, Ӏилман чу а ваха, Даьла хьоахавара чу а ваха, Ӏибадата чу а ваха волаш волча сага тоам бац-кх нах бувца, нах къестабе, нах дика ба яха, нах во ба яха. ХӀана аьлча, цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, леладаь хӀамаш хьатахка-тахка, цу хӀаман чу даха-даха вай, вай уйла этта-этта, цу хӀаман тӀехьа вай даха хайшачул тӀехьагӀа сага бала хургбац нахаца. Сага ховргдац новостех фу дувц, бала хургбац цунна. Телефона чу фу дувц, бала хургбац цунна. Укх дунен тӀа мел йолаш йола доастам, комментареш язъе мукъа хургвац из. ХӀана? Цунна хӀара дийнахьа йолаш йола суннат Ӏамалаш лорае езаргья, цунна суннат ламазаш лораде дезаргда, цунна ший бӀарг лорабе безаргба хьарамча хӀаманах, цунна ший мотт гӀийбатах лорабе безаргба, цунна ший дог лораде дезаргда Даьла ца хьоахавеш зама яккхарах. Даиман Даьла хьоахавара тӀехьа, дега тӀехьа, ший дегага болх байташ хургва из саг. ХӀара дийнахьа керда хӀама Ӏомадеш хургва из, Ӏилман тӀехьа къахьегаш хургва из, Ӏаламнахаца дагавувлаш хургва из бусалба саг. Амма бакъда, иштта болаш бола, Даьла раьза хургвола никъ хьаийца водаш вола саг, из мукъа хилац. Из къувса мукъа хилац, из нах къестабе мукъа хилац, из дунен политика чу ваха мукъа хилац из. «إياكم والتخاصم», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Аз васкет ду шуга, живаре, живаре, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Къувсамаш, спораш яхача хӀаманах лоралелаш, аьнна. Политиках лоралелаш, спорах, къувсам яха хӀамах лоралелаш, аьнна. Цу хӀамано шоана фу дергда хой шоана, аьннад, нагахьа санна шо цу хӀаман чу долхе. Даьла везар марзо, Элча везар марзо, дегӀагахьа болаш бола, дегагахьа болаш бола тем шун дегӀах дӀабаьлла а баьнна, шоаш леладер фуд ца ховш, дунено ловзадергда шо, аьннад вайга, عليه الصلاة والسلام, Пайхамаро, Дала лорадолда вай. Хьажал, вайна тахан хьагуш да-кх из. Тахан Ӏилманца вале а, Ӏамалца вале а, мел волаш вола саг хьалаьцача, нагахьа санна дунен фуд вай къувсадеш дар, тахан вай дерригаш لا إله إلا الله محمد رسول الله яхаш бусалба хилча, тахан вӀаший вай юкъе ши саг хьалаьцача, цхьа гаргало йоацаш саг ца хилча, цхьа кӀезиг-мезиг долаш дола хӀамаш ийца ца деш, цхьа кӀезиг-мезиг долаш дола хӀамаш теркал ца деш, долаш дола хӀама, иштта дола хӀамаш дувца ца дувцаш, бусалба дина тӀа чӀоагӀденна дӀаотта дезар вай. «فاعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», йоах Дала Къуръан чу, أستعيذ بالله. Даьла динах ховргда шо, йоах. ЦаӀ хинна дӀаотта шо, йоах, къеста ма къеста шо, йоах Дала. Хала дацар къувсар дин даларе. Хала дацар къувсар Даьла валаре. Хала дацар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, къувсар Пайхамар валаре, عليه الصلاة والسلام. Хала дацар ший-ший Ӏамал-Ӏибадат дукхагӀа яргахьа вай яхь лувцаш даларе. Хала дацар бийсаш лораяр, айкъе тахӀаджуд ламазаш даргахьа, маьждиге даха иӀтикаф даргахьа вай нагахьа санна из къувсаш даларе. Хала дацар Ӏилма дукхагӀа дешаргахьа вай яхь дувлаш даларе. Хала дацар Къуръан дукхагӀа Ӏомадара, Къуръан дукхагӀа дӀахьехара, Къуръан яхаш долча хӀаман хьадара тӀехьа вай къувсаш даларе. ТӀаккха тахан наха юкъе дукхагӀа дола къувсамаш Ӏа хьалаьцачул тӀехьагӀа. وأصل كله الحسد. Цу мел долча хӀаман бух, из хьадалара бахьан, причина возникновения гӀазкхий меттала аьлча, малагӀа да? الحسد, хьагӀ я. ТӀаккха Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, вайга васкет даьд цу хьагӀнах лаьца, «إياكم والحسد», аьннад цо. Живаре, аз васкет ду шуга, хьагӀах лоралелаш. Оаш хьаяь латташ йола Ӏамалаш цӀеро дахча дог тӀа дӀадаккхарах тара, шун мел йола Ӏамал юхаеш я шоана, йоаге дӀайоаккхаш я шоана из, йоах цо, саг ваьс вуташ, сага кийрахьара Даьла везар марзо дӀайоаккхача бахьанех бахьан да из. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀо цу хӀаман тӀа уйла е а, цу хӀаман тӀа Ӏамал е а, цу хӀаман тӀа Ӏамал-Ӏибадат де а Дала низ лолда вайна. «جسدك ضعيف», йоах Дала. Ма чӀоагӀа ийша дегӀ да-кх из хьадар, йоах Дала. «ولسانك خفيف», йоах. Ма чӀоагӀа атта болаш, бай болаш мотт ба-кх из, йоах, хьабар. «وقلبك جبار». Ма кура дог да-кх, йоах, хьона чудоаладар Дала. Иштта дола кӀалдиса дегӀ доллашехьа, иштта дола бай болаш мотт боллашехьа, ма чӀоагӀа кура дог да-кх, йоах, хьона чудоаладар Дала. ТӀаккха из курал фу я из? Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, мискъал заррат миссел ший кийрахь куралонах хӀама йолаш вола саг ялсмале чугӀоргвац шоана, аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха цу хӀаман тӀа уйла е еза бусалба саго, хӀана аьлча, сага хов ший дегӀа ше фу дав, цхьан бийсан ший церг лазаяьнначул тӀехьагӀа, цхьан бийсан ший кулги коги мхьара лазаяьнначул тӀехьагӀа, цхьан бус кӀезига мукъагӀа давлени хьалъяьнна, ший дегӀа лазар совдаьнначул тӀехьагӀа, ше фу караду, ше хьо фу къонах ва хьахайт хьона хьа дегӀо, хӀама карадоацалга хьахайт хьона. Иштта дола АллахӀа гарга хӀаман доал деш доацаш дола дегӀ иштта шун доллашехьа, ма чӀоагӀа кура дегамаш да-кх шоана чудохкараш, йоах Дала. Амма бакъда-кх, йоах Дала, де хьо мел кура вале а, وغايتك الموت, йоах Дала. Хьо мел кура вале а, хьо мел доккха къамаьл деш вале а, хьо нахаца цхьана къувсаш вале а, хьо хьалхенаш, лакхенаш къувсаш вале а, бакъдар аьлча, хьа тӀехье, бакъдар аьлча, валар да хьона, йоах. Валар да хьона, йоах, хьа тӀехье. Ӏа фу де деза, йоах? Из валар хьона хьакхачалехь, Ӏамал е еза Ӏа, йоах, хьо валар хьатӀакхаьча дӀакходача хана хьона кхача хургболаш, хьона кечам хургболаш, хьона Ӏамал яь кӀал хӀама хургдолаш, из болх бе беза Ӏа, йоах, нагахьа санна хьо хьаькъал долаш, хьайца цхьа чӀоагӀа дика волаш хьо хеташ вале нагахьа санна. Аз цхьа маьже хьа ма кхелла яц, йоах Дала, адамий. Из маьже хьакхоллалехь, из дунен чухь адам даллалехь, цу дунен чухь мел йоаккхача заман чухь, цо даа мел дезаш дола рузкъа, цун кара мел да дезаш дола хӀама, цу хӀара маьжена хьакхелла-кхелла, Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа мара цхьа хӀама хьа ма кхелла дац Аз, йоах Дала. Цудухьа Ӏа фу де деза, йоах, хьайна дегӀа тӀа уйла еш хила веза хьо. Аз хьайна мел дика даьд, аз хьа мел хоза кийчваьв хьона хайча, даиман цу Дала хьайна денна долаш долча хӀаман тӀа хоастам беш хила веза хьо, йоах. فاعرف قدر نعمته عليك, йоах Дала. Аз хьайна мел дикаш даьд, цун боарам ховш хила веза хьо, йоах, даиман. Ӏа фу де деза, йоах? واشكر لي ولا تكفرني, йоах Дала. Даиман иштта со хьайца дика волаш, со аьла хилча, сона хоастам бе Ӏа, йоах. Сона баркал яхаш хила хьо, йоах. Сона духьала а ваьле, сона керастал деш, аз хьайна даьча дикан хам ца бечарех ма хила хьо, йоах Дала. Декъаза ма вала хьо, йоах вайга Дала. ما قسمته لك فلا تتعب في طلبته. Аз хьона дийкъа-дийкъа Ӏооттадаь рузкъа долаш дола хӀама дий, йоах, цунна тӀакхача гӀерташ цхьа сел чӀоагӀа хьай дегӀа низ бе безац хьона, йоах Дала. ХӀана аьлча, аз хьона рузкъа денна дӀаоттадаь мел долаш дола хӀама, из леха дезар хьо вац хьона, йоах. Из хӀама хьога хьакхаьча даллалца хьо лехаш да хьона, йоах, из хӀама. Ӏа де дезаш дар фуд, йоах? Ӏа де дезаш дар фуд хьона аьлча, АллахӀ раьза хургволча Ӏамала никъ тӀа, Даьла раьза хургволча никъ тӀа, хьанал никъ тӀа къахьегари, хьанал базар лелаяри, хьанал гӀулакхаш леладари, цхьа хьаяьча базарои, цхьа хьадаьча балхано хье кхоаб аьнна дог тийша а воацаш, из дерригал АллахӀагара далга ховш, Ӏайха беш болча балха тӀа, аха, ер даьд-кх аз, Везан Даьла, укхун гӀолла дий хьона сога хьакхача дезаш дола рузкъа. Нагахьа санна цу гӀолла кхоачаш, алхьамдулиллахӀ, из сога хьакхача дезаш долча хӀаман е бахьан оттадаь хьакхаьчар-кх аз, аьнна, Далла хоастам беш хила веза саг. Нагахьа санна ше цхьа хӀама деш, цун гӀолла ший рузкъа хьа ца кхоаче, алхьамдулиллахӀ, укхун гӀолла доацаш кхыча гӀолла са рузкъа сона кийчдаьд аьнна, цу хӀаман тӀа чӀоагӀа сапаргӀат долаш хила веза бусалба саг. ТӀаккха цхьаволча саго ала тарлу: «Даллахь, цхьаккха хӀама дӀадодац са. Хьанех даь дий хьогӀ сона, бӀарг кхаьнна бий хьогӀ сона, ер дий хьогӀ сона, вож дий хьогӀ сона», аьнна, ший бокъонца мохо ваха цхьа базар кхоссаяьчул тӀехьагӀа, из базар дӀа ца яхача, ший бокъонца цхьа хӀама деш санна волаш корзагӀа эккха ца вола саг. Из а бусалба дина кхетам кӀезига хилар да из. Из бусалба сага хила тоам болаш хӀама дац. Из бусалба саго иштта долилга ший хьаькъалагахь соцаде йиш йолаш хӀама тӀехь дац из. ХӀана аьлча, АллахӀо хӀара хӀама кхоаба а кхоабаш, хӀара хӀаман ший рузкъал оттадеш, хӀара хӀаман ший-ший бахьан оттадаь, хӀара хӀаман ший-ший ха а боарам оттадаь да укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола хӀама. «إذا أكلت رزقي فاتبع طاعتي», йоах Дала. Са рузкъа дуаш ма вий хьо, йоах, аз хьайна лоаттадеш дола. Са рузкъа дуаш ма вий хьо, йоах, со ма вий, йоах, хьо кхоабар. Из нагахьа санна Ӏа кхетаде хьо вале, йоах, тӀаккха фу де деза Ӏа, йоах? Хьо кхоабар со а хилча, Ӏа де дезаш дар фуд, йоах? Сона мутӀахьа хила веза хьо, йоах Дала. Аз яхар деш хила веза хьо, йоах Дала. فلا تطالب لي برزق غد فإني لا أطالبك بعمل غد, йоах Дала. Кхоане, ломе, бетта хьалхе, шу хьалха мел дола рузкъа согара дехаш ма хила хьо, йоах Дала. ХӀана аьлча, Ӏа еш йолаш йола Ӏамал тахан яр мара хьогара хьаехаш вац хьона со, йоах Дала. КӀира хьалха йолаш йола Ӏамал хьогара хьаехаш вац хьона со, йоах. Ше деш дола ламаз, парз дола ламаз тӀехьа ше ха хьа ца эттача, из хьогара дӀадехаш вац хьона со, йоах. Из ха хьаэтта-этта, цул тӀехьагӀа из хьа а ца деш, Ӏа ха яхийтача мара хьога из хоатталуш вац хьона со, йоах. Ха хьахинна йоацача ламазаш, мархаш, тӀайоагӀача заман чухьа хӀамаш хьога дехаргдолаш вац хьона со, йоах. Ай, йоах, хьо хьакхелла волаш вола хьа Ӏаьла со воллашехьа, кхоане, ломе, кӀире, бутте баьлча йолаш йола Ӏамал аз хьогара дӀаехаш ца хилча, ай, мишта ех Ӏа согара, йоах? КӀира хьалха а, бутт хьалха а, шу хьалха а дола рузкъаш мишта ех Ӏа согара, йоах, нагахьа санна со веза Ӏа яхе, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла элча Ӏа дукха веза а яхе, нагахьа санна со пайхамара сунната тӀехьа ва Ӏа яхе, нагахьа санна Даьла элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, со дукха везаш ва Ӏа яхе, мишта ех Ӏа согара из, йоах? ХӀана аьлча Даьла элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, тахан вай мо кӀира, бетта хьалха денз Ӏооттаяь яа хӀамаш мий вай латташ, иштта хиннабац уж. Цхьан дийнахьа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, бийсан кхы хьалъяа яа хӀама а йоацаш, мецал кӀал а виса, кхы даа хӀама а доацаш, коа ший цӀен наӀарга хьаараваьнна хьалӀаволавелча, Абу Бакр Сиддикъ вера, йоах, цунна, араваьнна лелаш. «Я Аба Бакр», аьлар цо. Даьла раьза хилва Абу Бакр Сиддикъа, Даьла элчан оагӀув хьалаьца, Даьла элчан оагӀув хинна, боккъал оагӀув хинна саг ва-кх из. «Фу бахьан долаш араваьннав хьо, я Аба Бакр? Е ах бийса аьлча, хьалела хьо коа да», аьлча, Абу Бакр Сиддикъа эхь хийтар, йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарах, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Хьаала, хьаала, хӀама дергдац, хьаала аьлча, ший юкъах дӀайихка йолаш йола хӀама хьаяста а яста, уж сел чӀоагӀа мецал кӀал виса, Ӏехаш йола чураш хьахозаргйоацаш, кхера чу а белла, цу кхера тӀагӀолла даа хӀама хьайихка хиннав Абу Бакр Сиддикъ. Из кхера хьаарабаьккха, аьлар цо: «Моцал я-кх, аьлар, йоах, со араваьккхар», аьнна. «Со араваьккхар моцал я-кх», аьлар, йоах. Пайхамара аьлар, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, велавенна: «Я Аба Бакр, аьлар, йоах, хьо араваьккхача бахьано ваьккхав-кх со ара», аьнна, Ӏочукхийда, ший юкъах дӀайихка йолча хӀаман чура ши кхера хьаараваьккхар, йоах, пайхамара. Хьажал, из мел пайхамар ва, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Из Даьлагара цо дехарал сов, из деха цунна дагадехача, уж кулгаш цо сигаленашка хьалъайдалехь, лакха волча Дала укх лаьттан букъа тӀа эггара бӀаьха бола паччахьаш денначул чӀоагӀа даар-малар лоаттадергдолаш вола из. ХӀаьта-хӀа, из пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, кхы-кхы дунен уйла хинна, кхы-кхы царь хиннай цун. Цун уйла, цун царь малагӀа я, цун гӀулакх малагӀа да, дӀауйла яьчул тӀехьагӀа, Ӏовдал воацача саго кхетадала хӀама да из. Ер дуне дац цар лийхар. Цар лийхар ахарат ди да, АллахӀ раьза хургварий хьох яхаш. Ӏайшат, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара сесаг, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу мархий бетта чухь бийсан хьалгӀотташ, Далла Ӏибадат деш, когаш дийста-дийста, чӀоагӀа ший дегӀа кӀалдитача хана, я Ӏайшата аьлар, Даьла раьза хилва, я РасулаллахӀ, аьлар цо, сел чӀоагӀа хьай дегӀа низ бе безар Ӏа. Дала хьа мел дола къинош гешт даьд аьнна хьа ма аьннадий хьога. Дала хьа мел дола хӀаман Ӏа дийхар хьона лургда ма аьннадий хьона. Дала эггара хьалха хьо ялсмале дӀачувоагӀача мара цхьа пайхамар уммат дӀачугӀоргдац аьнна кхаъ баьккха ма вий хьо, иштта ма вий хьо, иштта ма вий хьо, иштта ма вий хьо аьлча, пайхамара аьлар, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлар, йоах, цо. Ай ва Ӏайшат, аьлар, йоах, цо, иштта цу АллахӀо сайна дикаш дича, цу АллахӀо сайна деча диках цу Даьлах эхь а хеташ, цу Далла хоастам беш лай хила мегаргвеций со, аьлар, йоах, цо. Цудухьа из Даьла везар, из Даьла вовзар марзо, Дала цох кхедолда вай, из элча везар, из элча вовзар марзо къамаьлашкахь яц из. Спорашкахь, къовсамашкахь яц из. Интернеташка комментареш яздаргахь яц из. Из мичахь я? Из я цар леладеча хӀаман тӀехьа саго ший дегӀ дӀаоттаргахь. Из да цар леладеча хӀаманга хьажа а хьажа, цу хӀаман ший дегӀ тарде оттаргахь, вахаргахь, леларгахь, масса йолаш йолча Ӏамалашкахь. Лакха волча Дала уж дукха беза, цар яхар деш, Царна тӀехьа дахачарех долда вай. Хьажал, Дала фу йоах: нагахьа санна ер дуне аз укх лаьттан букъа тӀа цхьан сага даиман волча дутаргдаларе, йоах, аз укх лаьттан букъа тӀа сай пайхамараш бита хургбар шоана, йоах. Фу де? Сайна царел дукха дезаш кхы хӀама доацандаь. Цар со цаӀ хилар укх лаьттан букъа тӀа дӀакхайкадергдолаш, бусалба дина хӀама чӀоагӀдаь дӀаоттадолаш. Цудухьа вайна массанена ха дезаш дар фуд, ер дуне дӀаьха дац цхьаннена. «وغايتك الموت», аьннад вайга Дала. Хьа мел хьо лелаш вале, хьа чаккхе, хьа конец валар да хьона, йоах. Цу валаро дӀахоададеш да-кх деррига а. Цу хӀаман тӀехьа уйла еш, Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, даиман вай вувцар пайдана дац-кх, вай нагахьа санна цу хӀаман тӀехьа уйла еш, царна тара хила гӀерташ вай деце. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀо вай дунен чу яккха кхийса йолаш йола зама, из Даьла везар, из Даьла хьехавар, марзо дега чу йолаш, метта тӀа йоацаш, дега чу йолаш, из АллахӀ раьза ве гӀерташ, цу АллахӀаца даиман дог делхаш, цу дега чу цо ший къахетам ухийташ, цунца сакъердалуш, дунен чу даха долчарех долда вай. Лакха волча Дала шийна дукха везаш вола, веза волаш вола Мухьаммад Элчан духьа, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала из дукха везар а, цун никъ тӀехьа тӀадазар а, цун Ӏамал лелаяр а, цун суннат леладар а, къамаьлашкахь доацаш, къувсамашкахь доацаш, нах къестабаргахь доацаш, вай дегамашкахь, вай дегӀамашкахь из Даьла Элча дукха везар а, цу Даьла Элчан, цун асхьабий хинна йолаш йола оамал вай дегамех, вай дегӀах лакха волча Дала тохалда. Дала вӀаший дезар, вӀаший дашар, вӀаший лерхӀам дӀа ма боаккхалба вайна юкъера. Дала тӀехье беркате йолда вай. والحمد لله رب العالمين.